У каждого в этом мире есть свое место. У нас отдельный класс людей, у них свой отдельный бездельники. Байларын дечкин жақтырбайт, аларын же урдағандар. Че просто повезло. Даже если у меня завтра вдруг не будет средств, я через месяц уже разбогатею, потому что я не бездельник. Черген бай болғанда мындан да көбірек беретінім. Бұйырса. Сіз өзіңіз айтқансыз. Егер мен кедей болсам, бір заматта байып кетемді. Мәкем, соны мүмкіншілік. Жақсы кісілерге шо жоқ жерден байлық төреді. Бүгінден баштап тамақты қолменен жемей жоқ, мұрынды шұқымай жоқ, көшеден түкірмей жоқ. Түсіндің бе? Мен саға айтып атам. Мағауы! С моим опытом, с моим знанием в бизнесе, да меня в любое место возьмут. Жақсы деді ғой. Бүгіннен баштап қатыным дебей мені, любимая дейсің. Любимая? Айда! Мен жолдошым көп мақал білет. Өте білімді адам, Маңчалық мақтауым ба. Мақтаған қыз тойды. Таке,